Ya, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, perpulungen GBKP i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda. Enggo ka seh paksana kita guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu, aminna kita ngelaksanaken arah inganta masing-masing. Sope terbagesen kita ngorati Kata Dibata, mari sipesikap pusuhta, sipesikap dirinta guna ngaloken Kata Dibata, janah e ipakeken i bas kegeluhenta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enda kesempaten si mehuli si isikapken Tuhan man kami kerina lako erbahan perpulungen jabu-jabu, ngorati Kata Tuhan, makeken Kata Tuhan, janah mencoba memperbandingken Kata Tuhan ras lagu langkah kami. E maka KesahNdu si Badialah si mimpin kami, gelah KataNdu e tuhu-tuhu banci ipepanken i bas geluh kami. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan kerina, si jadi oratenta i bas PJJ paksa enda, ibuat arah padan si ndekah, Kejadin 6, Kejadin 6 ayat 5 seh 8. Iogeken kami, kam mperdiateken Pustaka Si Badiandu masing-masing. Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni, janah kuga macikna perukurenna katawari pe, e maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Perbahan erkadiola kal Ia, e maka nina Tuhan, "Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia ras perik-perik, sebab erkadiola Aku njadikenca kerina." Tapi Nuah ngena ate Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi temata emkap Tuhan ngidah kejahaten manusia. Tuhan ngidah kejahaten manusia. Adi sioge ndai i bas ayat 5, i jenda lit kal menarik firman Tuhan, asum idah Tuhan. Penulis kitab Kejadin ngidah kedekatan si luar biasa antara ia ras Tuhan, seh maka igejapkenna asum idah Tuhan. Enda ncidahken man banta bahwa memang Tuhan Maha Mengetahui segala seluk-beluk kehidupan manusia. Labo hanya persoalan idah Tuhan lagu langkah, tapi enda ncidahken bahwa Tuhan mampu melihat seh ku bas perukuren manusia e. Jadi, tupung ikataken asum idah Tuhan, ertina labo hanya masalah lagu langkah si ngasup Tuhan ngenensa, tapi pe i jenda ngerana kerna Tuhan si ngasup ngenehen seh ku bas perukuren manusia. Jadi labo hanya terbatas bagi kita manusia. Adi kita ngenen temanta hanya sebatas lagu langkah kegeluhenna, tapi Tuhan melebihi asa si e, Ia ngasup ngidah seh ku bas perukuren. Engkai maka i jenda ipakeken kata ayat 6, e maka erkadiola Ia, erkadiola Tuhan. Mungkin adi sipakeken ku bas bahasa Indonesia, mungkin erkadiola Tuhan, menyesal, seperti, ya, lanai bo kal bagi sura-sura Tuhan si jadi si ilakoken manusia e. Engkai maka erkadiola Tuhan? Sederhana. Adi ngulih kita ku bas penciptaan, idah bahwa Tuhan jadikan manusia tudu ras tempasna. Sebab ikataken Tuhan, e maka mari kita jadikan manusia si sentudu ras tempasta. Jadi, situhuna si enggo isuanken Tuhan i bas diri manusia, biak-biak si mehuli. Sebab Dibata e pe mehuli. Jadi erkadiola, ipakeken kata erkadiola i jenda, erkiteken e si ipakeken Tuhan, si enggo isuanken Tuhan i bas diri manusia, gambarna, rupa Tuhan si enggo lit i bas manusia. Tapi erkiteken dosa, ceda kal me kerina. Maka i bas pengogen kerna kitab enda secara khusus enda salah sada cerita si menjembatani cerita Nuah, ya, enggo erkadiola Tuhan, janah ersura ia engkernepkensa. Ertina i jenda bahwa Tuhan karena rasa jengkelnya, "Enggo meh, kudungi saja. Kukernepken kerina manusia rubia-rubia ras perik-perik." Jadi, setuhuna i jenda kata ikernepken enda mereken sada pembelajaren. Ate Tuhan mereken pembelajaren gelah lit perubahan si terjadi man manusia. Sebab idah Tuhan denga lit denga si atena ngena emkap Nuah ras isi jabuna. Maka ituriken bahwa Nuah ras keluargana, adi siterusken pengogen enda, Nuah ras keluargana ngena kal ate Tuhan. E maka adi siidah bas pengogenta enda kekelengen ni Tuhan kerina, aminna Tuhan ngidah lit denga nge manusia e si mehuli, idah Tuhan ka nge lagu langkah si la payo. Jadi kita melihat kata idah, i bas mulihi kita ku bas ayat 5, kata idah e memiliki dua prinsip, bahwa Tuhan melihat kejahatan manusia, tapi Tuhan juga masih melihat adanya nilai-nilai kebaikan di dalam diri manusia. Karena manusia itu sendiri adalah ciptaan yang paling mulia yang Tuhan jadikan, dan tidak pernah Tuhan berikan kejahatan di dalam diri manusia. Jadi enda harus sipegang prinsip si enda. Tuhan tidak pernah menjadikan kejahatan. Tuhan tidak pernah membentuk manusia dengan kejahatan, tapi justru karena dosa membuat manusia hidup di dalam keinginan yang besar untuk memuaskan diri, hawa nafsu. E si erbahanca manusia enggo dabuh ku bas dosa. Langkel-langkel ate Tuhan. Si banci siidah i jenda kekelengen ni Tuhan. Bagi temata Tuhan ngidah kejahaten manusia. Memang tuhu, Tuhan ngidah lagu langkahta, Tuhan ngidah isi pusuhta, kai perukurenta idah Tuhan, ieteh Tuhan. I bas si enda, engkai maka la ngena ate Tuhan perbahanen jahat, erkiteken la e biakna, la e isurakenna i bas manusia. Ciga kin ate Tuhan kejahaten e? Isurakenna kin kita manusia guna jadi temanna mpekena-kena memelihara doni enda? E maka, tupung Tuhan ngidah kejahaten manusia, lit sada pembelajaren si ibereken Tuhan kempak kita manusia. Kai pembelajaren e? Adi nina kalak Karo biasana bagi mekpek nipe bas page. Ertina pembelajaren si ibereken Tuhan, adi sibandingken ras istilah kalak Karo enda ndai bagi mekpek nipe bas page, iajarina, lit nge ibahanna ukumen ntisik, persinget, gelah lit dalanta robah. Adi nipe ipediat bas page, banci kari ia je ka kari berkembang biak, dungna page e lanai banci ipan. Ntah pe adi lit kari si muatsa, si ngeroksa, e maka banci ia ipagut nipe. Tapi ipekpek gelah selamat kerina. Bagem kegeluhenta. Tuhan ngidah kelepakenta, tapi ipersingetina. Kata ikernepken labo sura-sura Dibata gelah bene kerina manusia lang. Tapi situhuna Tuhan mereken sada pengajaren, Tuhan mereken sada persinget gelah olanai kita erbahan si la ngena ate Tuhan, si la sentudu ras sura-sura Tuhan. Sebab ieteh Tuhan nge, lit denga nge si mehuli i bas dirinta enda. Lang adi sigargari, siapai pe kita kekelengen ni Tuhan kerina, aku ntah kam, ntah ise pe gia, lit nge kekurangenta kerina, lit nge kelepakenta kerina. Labo lit si sempurna kal bas doni enda. Saja labo e ate ipebelin-belin bas doni enda, labo kang kurangta, la ka cungik temanta si terus idah. Tapi uga kelebihenta namburi kekurangen teman. E sura-sura Tuhan. Aminna Tuhan ngidah kejahatenta, tapi Tuhan pe ngidah isi pusuhta, bahwa kita enda pe lit nge si mehulina. E maka perayakenta selaku kalak si erkiniteken, perayaken kalak si erkiniteken, e me nggeluh taat ras setia man Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen. Tetap nggit berproses, segelah kai? Segelah kita encidahken kegeluhenta, kegeluhen si ngena ate Tuhan. Kegeluhen si ngena ate Tuhan berupaya ia banci jadi pasu-pasu man kalak si depan. Jadi karakter orang yang taat, orang yang setia kepada Tuhan, hidupnya selalu berupaya untuk menjadi berkat bagi orang lain. Baik itu ntah perbuatannya, ntah ide-idena, banci ka inovasina, kreativitasna, secara khusus man Permata genduari enda, Permata ras KKR, orang-orang yang kreatif di tengah-tengah era industri 4.0 yang bisa diandalkan gereja. Ya, lanai bo perlu kam, anak kami KKR Permata, berdiam diri, tetapi berupaya untuk memberikan yang terbaik. Kegeluhen si jadi pasu-pasu. Jadi, ula kita nggeluh i bas kejahaten e, ula kita terperangkap i bas kejahaten e. Lit nge kesilapenta, tapi la e ipebelin Tuhan. Sebab Tuhan pe ngidah, lit denga kiniulin e. E maka kiniulin e lah si naikken, ula kejahaten e si naikken. Adi enggo kin lit kejahaten i bas dirinta, e perlu sisasapken. Tapi i bas si mehuli e, e si penangkih gelah si jahat e banci urak. Selamat menjadi berkat man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Tuhan ngidah kegeluhenta. Tuhan ngidah sada bagin emkap kesetian, ketaatan i bas kita anak-anakNa. Segelah alu bage kegeluhenta reh payona, reh jorena. Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Tuhan, ngaku kami melala kal salah ras lepak kami. Tapi Kam, Tuhan, si labo pernah perhitungan kerna si e. Aminna Tuhan ieteh kami, mungkin erkiteken salah ras dosa kami, ipersingetiNdu kal kami. E me dalan-dalanna gelah kami robah. IdahNdu denga kepe kesetian ketaatan kami, seh maka malem kal ateNdu ngenen kami, pasu-pasuNdu tetap kami, janah KesahNdu si Badia si ngarak-ngarak kami, segelah kegeluhen kami memperjuangken si mehuli. Perjuangen guna si mehuli enda mabai diri kami lebih baik, lebih berkualitas, janah man kalak si deban banci kami jadi sira ras terang. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina, salam sehat.